Te abasani naboigo abairi banyarakoba bagoikirana ase omuyega bwoko Mwenye gosama umuchaki Charles Kiage amenya oyo onyarakoba gagusiria obogima bwaye amenya nigo are ise omuchaki w'eskuru ya Tumaini Kiage kati abarai bali banyarakoba bagoikirana ase enseme yuno mwemsie bwe wodi ya marani onyarakoba gakomotogia nyagusira nagoteba nigo arenge omogaka kigimo ibweruete na kwenekia unonyarekoba gakoenekia chimbwa choborai asobokoreri bwaye bwakira rituko murembega na masikania manene naende tutwara amang'ana maya akwagacha mang'ana mange nseye tari kwagacha na nene na tukorandi ubutambi turi uburuti bwa igoro ikiano buratokonya wacha tumkimbilie Mungu kila wakati, sio wakati tunatafuta tu, lakini hata wakati tumepata tuendelee kushukuru Mungu. Daktari mwana aliyeriga omochiyo ino abantu mbabanjete abantu abambago cyasebosa goika obuyabore somochiyo obuyobo gendera ko butwara ase ino nabana bamino nabana mugako yaruro ino gendera ko nagutwara obuyobo zirabasabira amaya asomoko genda mugende buyati samurende abantu baminto basense kana gonsabira ande mbuate sitokole gasiri bwana ene gasi oborai. Personally, we have been talking and sharing with my father like a friend, not even like a dad. We shared on culture with my father like a friend, not even like a dad. We shared on culture, on friendship, on all issues.